ตอนช่วงสุดท้ายก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรโอเควันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง Audio กับ Multimedia อาจารย์อยากให้ย้อนกลับไปดูถึงเรื่องเสียงเนี่ยมันมี powerful มากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูอันนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตัวกลับมาตัว PowerPoint กันนะครับผมนี่ตัวนี้อาจารย์ค่อนข้างที่จะชอบวิธีการมุมมองของเขาและวิธีการทำงานของเขานะครับลองดูอันนี้อาจารย์เปิดซับไทยให้แล้วนะ Hey everybody, this is Liran from Artlist and welcome back to our channel. If you haven't heard or noticed, we just launched our new sound effects feature on Artlist. You can check it out, link is in the description below. And for that special occasion, we thought, why not talk about sound design and teach you guys how to take your videos with it to the next level. But before we start, hit that like button and subscribe to our YouTube channel using that notification bell on to never miss another video with us. We also have an amazing giveaway waiting for you at the end of the video, and we're going to announce our 4 lucky winners from the last video's giveaway. So make sure you stick around. Let's jump in. So this is a project we did for the sound effect bundle we gave away for Black Friday. As you can see, there is a ton of sound design we did here. This is the video without sound design, just with the music. Pretty cool, but it can get a lot better than that. All you need to do is add some sound design. Now, I want to show you how it looks and how it sounds with only sound design. The video works both ways, either only with sound effects or only with music. Combine these two together and you get a really, really cool video. So let's go a little bit into depth on what we did here. Don't use one sound effect. Always try to stack the layers on top of each other with different sounds. They could be similar, but they don't have to be the same sound. So I'll give you an example. Let's put these layers on solo. These layers are actually for the first scene you saw of the astronaut. So check this out. So you can see we have 4 different layers. Each layer gives it more depth. So let's separate those 4 layers. So you can hear people talking on radio communication. This is another sound. Now, this is an intro impact, starts the whole film. It's very big, it's very long. This is another layer of atmosphere where you hear the astronaut breathing. Now, at space, from this distance, you probably won't hear the astronaut breathing. You need to be in his helmet, but this is the beauty of sound design. This gives you the depth of the scene. It puts the audience invested into that scene. And the 5th and final sound for this specific shot, this little shot, 5 layers of sound, another impact. So here's that sound. These 2 impacts together, and together with the breathing and the radio communication, and you've got yourself a great sound design for a small shop. I want you to notice for this little transition we did with the girl, you don't see the punch, but you hear it to emphasize this cut
You have 3 different sounds to give you the impact. And with the car, you're starting to hear it before it comes in. So this is how it looks and this is how it sounds. So we have 3 different sounds for the car. And this main sound is the one that will help the transition. You can see it starting to go in with the hit that we don't see. Okay, so this gives the impact of the transition. And when you add the rest of the sounds for the car, you get a really great transition using only sound design. In this case, where you see the pool ball getting hit and we transition into the police scene, so we wanted to create something a lot more powerful when seeing this specific shot. It's a close-up, and we wanted to give that a lot of power. So obviously, that's not the sound that you hear when you're hitting a pool ball. You have 3 different impacts. You can hear this one with a riser, which gives you more tension and more power to the scene. And it actually gives you a nice transition to that specific shot. So this is the riser with the impact. You have the impact itself. So you have a riser with an impact, you have another impact. Okay, you can hear it without the first one. Let's solo that. Okay, so you have a really low pass, really heavy based impact, and you have another impact. So these are 3 different impacts, like we've said. This one is with the riser as well. Okay, it even sounds a bit metal sounding. So you have 3 different impacts with risers for just one short hit with a billiard stick on a billiard ball. So to transition those 2 shots, you also have the gun loading, which obviously the dude in the specific visual didn't do, but it makes sense when you see them coming into the room. So this is how it sounds. And of course, you have these 2 sounds for the police coming in. One is the police sirens and the radio communication. So you don't actually see the sirens, you don't see any radio communication, but it's there to tell a better story, a more convincing story. Exploding strawberries. How the hell does that sound? Nobody knows except the sound designer. This is a job to figure out how to bring to life this visual. When we approached this specific shot, we knew we wanted something that would give texture, because you see a lot of texture in the visuals, and maybe like something wet or mushy alongside that. So what we did was we took 2 sounds. One is a man chewing and the other is bones breaking. So for the man's chewing, we took that and put low pass filters on it. That gave us that mushy sound. And for the texture, we used the bones breaking. Again, used a low pass filter on it, and that gave us some more texture. So if I'll put those 2 together, we'll get a great sound for exploding strawberries. Now, this is how it sounds with the low pass, everything on it. Now, you've got to hear this solo. This is the man chewing. Ugh, amazing. This is with the low pass. Now, what happens when you take out the low pass? Sounds like this. Definitely worse than what we wanted. So the low pass here helped us achieve that mushy wetness sound. You can always play with the low pass or the high pass or the EQ to get different sounds from your already existing sound effects. You can get really creative with it. Now for the texture, we did the bones breaking. I want to show you how it sounds without the low pass first.
terrible. Definitely wouldn't fit this specific and this beautiful visual. So again, all you need to do is take the low pass filter, and now you can check it out. So put these two together, the man chewing and the bones breaking with the low pass. You'll get great texture and great wetness and mushy sounds. Add your impacts and your whooshes. Sounds like sweet strawberries falling apart in slow motion. Another quick example for a great use of low pass. We had this great shot of a manta ray doing a 360 flip underwater. What we did here, we took some existing water sounds and we put the low pass filter on it to make those water sounds feel underwater. What basically the low pass does is it cuts all the high frequencies in the sound. So this is without the low pass, and this is with the low pass. So you can take any sound, again, put a low pass filter on it, play with it, get creative with it. You can get really great results when you cut out all the high frequencies. Same, by the way, with high pass. You can achieve that effect pretty easily with the EQ, or just type in right here, low pass, and you have it right there. Pretty simple. And here's some few extra tips for you guys. So let's say I need a riser, but I don't have one. I only have impacts. Well, there's a very, very simple solution for that. You can reverse the impact and it will turn into a riser. So let's take this for example. So I had an impact here, and all I wanted is maybe a transition to this beautiful manta ray doing a 360. So all I need to do is right click on the sound, go to speed and duration, reverse speed, and I've got myself a riser. Now you can get even more creative with that. Just take any sound, put some reverse on it, see how it sounds. Maybe it sounds cool and can fit something else, and maybe it can give you some more creative ideas on your specific sound design. And my two last tips can differentiate you from the pro sound designers to the amateur sound designers. And these are the panning, the left and right panning, and the equalizer. So let's talk a little bit about the panning. So I have this bird sounds, okay? Great, now the birds are crossing the frame from left to right. Now to give this scene even more power, you can create panning that comes from the left and goes to the right. Now, all the big sound designs on movies use that all the time. You see somebody on the right side of the screen talking, you're probably going to hear him more on the right side of the speakers. Now, obviously, if you hear this on a mobile phone without earphones, you'll have trouble hearing the power of the panning. So put on your headphones. Let's give that small example with the birds. Okay, all you need to do to enter the panning is right click on the small FX box. You have the panner. You click on pan and you get the panning. Now the panning works when you go upwards, it's the left side, and when you go downwards, it's the right side. So if our birds are moving from left to right, we want our sound to move from left to right. So all we need to do is create keyframes, give our sound, take our sound to the left side, and move it while the birds are crossing to the right. And this is how it sounds. Okay,
Now, let's take another example with the panner. So we have our car scene, right? And our car is on the right. So we can take that specific sound in our car. We have 3 different sounds, remember? 1, 2, 3, let's check it. Great. Now they're all in the middle, centered. If we'll take the panner and we'll take this, let's open that. And we want the car sound to be a bit on the right. And we'll take this downwards. Let's hear that. Okay, now you can hear it harder on the right. We can take it even more to the extreme, like this. And when you add another sound from the different layers that we have, let's take this one. Now you get more depth because this sound is in the middle. Give it a nice panning, right, like that. So we'll have it starting in the middle and go and switch into the right. And maybe the third layer, we're just gonna keep it as it is, centered, and this is how it sounds. It gives it even more depth. Okay, so you hear the car entering on the right, and then you hear the sound balancing in to the center. Now you can probably imagine when you have different things crossing your frame from left to right, playing with the panning can be super, super powerful. And always take your sound design to the next level. And our last tip, as I said, is using the equalizer. We've touched a little bit when we've talked about low pass and high pass, but with the equalizer, you get all the range of frequencies in the sound. So let's take this shot of the whiskey pouring into the glass. This is how it sounds without any equalizer on it. Pretty regular. Now all you need to do is write in the effects panel EQ and parametric equalizer. You drop it on here. You have on the effects control panel a small edit button, and now you can see the waveforms on the equalizer. Now the middle ones are the mids, the left are the lows, and the rights are the highs when we're talking about frequencies, and you can play with those different frequencies. So this specific shot, you have mostly the mids, and we can just take it down if we want. It will sound a lot more hollow because we took all the mid frequencies and we took them down, we lowered them. Okay, so this is with the equalizer, and this is without the equalizer. So these are my 2 tips for you guys that can take your sound design to the next level and differentiate you from the amateur sound designers to the pro ones. And that's how you can use sound design to elevate your videos. So I hope that video helped you out. If it did, slappity slap that like button using those sound effects. Also subscribe to our YouTube channel with the notification bell on. And now for that amazing giveaway we've promised you guys. One lucky winner will win a 1-year free subscription to our new sound effects feature on Artlist. All you need to do is like, subscribe, and comment down below what's the best sound design you've seen on a video, commercial, or movie. Let us know in the comments below. We'll pick 1 lucky winner. Here are our 4 lucky winners from our last video's giveaway. Give them a round of applause. And I'll see you at the next video. Till then, stay creative. โอเคครับทุกคนมาเมื่อกี้อาจารย์แอดเพื่อนเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคมันจะมีตัวที่อาจารย์อยากให้ดูนิดนึงนะครับอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่จะได้อารมณ์ ของหนังเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูก่อนว่าเรายังพอมีเวลาไหม
แบบนี้นะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง Sound Design นะครับในตัวพวกวิดีโอคลิปอันนี้อาจารย์ขอตัว Sound ที่ไม่ต้องดีไซน์แต่สร้าง Mood and Tone นะครับที่ประกอบกับตัวของหนังให้มันมีมิติมากขึ้นเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับโอเคอาจารย์ขอตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลุยไปที่ตัวนั่นของเราเลยนะครับผมแป๊บนึงนะโอเคครับ There are a few ways that you can build up tension in a movie scene. Through camera work, through pacing, and probably most commonly through music, like the music you're hearing right now in this incredibly tense scene from Steven Spielberg's 2005 film, Munich. Except, there is no music in this scene. Maman, j'ai bien révisé mon contrôle d'histoire. Ouais, j'en suis sûre que... But I'm getting ahead of myself. Let's back up. We all know that movies have only two ways into your brain, through your eyes and through your ears. But if you've ever had the chance to edit a movie or a short film or even a small video, it quickly becomes apparent that when you're watching something, these two senses are weirdly interconnected. The visual side of film gets most of the attention because it's right in front of you, and it's usually what you remember after a movie is over. But in many ways, the visuals are simply the face of the operation, while the audio is actually the puppet master, the one that really holds the power. Okay, let me show you what I mean. Take a look at this scene right here. So what does Spielberg want you to pay attention to here? These people walking by and this car passing? No, it's not what Spielberg wants. It's what I want, since that was the sound design I just made for that shot. Here's what the actual shot sounds like. Papa was a rolling stone. Wherever he laid his hat was down, all he left me alone. Besides being infinitely better, it's easy to notice how the sound really affects what you see and from what perspective you see it. In my version, the shot had an omniscient third-person point of view. In the real version, as soon as the audio starts, you're placed in a perspective. The first thing you hear is a conversation from street level, so even though the long lens is fixed on Eric Bana, you know the moment is taking place on the ground. Then to drive the point home, you hear Daniel Craig singing The Temptations, and the vocal recording is close, intimate, even though you never go inside the car. That's enough to put you there. Then the car that you're really supposed to pay attention to, the black one, parks, and the sound of it parking jumps out in the mix. Just like you wouldn't hear Daniel Craig in that way from where the camera is, you wouldn't hear the car that clearly, but the sound design picks these things out to tell a specific story. Papa was a rolling stone. Steve, shut up. The point here is that in film, you really do see with your ears more than you think. And sound doesn't mind that image gets the credit, because a key to the power of sound design is its invisibility. If dialogue sounds close, then you are close to the person who's speaking it, wherever they are. My brothers were killed. My papa and my sister were both hanged. Okay, so back to this sequence. Oh, yeah, forgot. No music. This 4-minute and 50-second scene is without music and almost entirely wordless. How does Spielberg and legendary sound designer Ben Burtt, who gave the world this, how do they build the tension here? Well, Burtt does it by building a bed of constant, noisy city ambience, then singling out and stringing together, like beads on a wire, key noises that tell the story. The background is that Eric Bana and his team are going to assassinate this man in his home by getting him to answer a phone that they've secretly installed a bomb in. The string of isolated plot sounds goes like this. The car with the assassins arrives. Maman, j'ai
the dialogue of the target's wife and especially young daughter, then their car pulling away, signaling it's safe to move forward. Then the coins and rotary phone that will make the call. Then the priming of the detonator. And then... Wait, what was that? The first moment of trouble comes in sound. Up until now, the isolated noises represent the steps of the plan going smoothly. The truck passing by represents a break in that chain and a hitch in the plan. At this point, the ambience outside starts to take on some strange qualities. There's a high-pitched whine, like a train stopping, on top of everything. And just like the moving truck blocks the assassin's view, the movers talking keeps them from hearing the daughter's car pull back up to the apartment. She plays a key part in the scene, so Bert isolates her again, but not her voice this time, her footsteps, which continue indoors. In the apartment, the ambience is quiet. And the really incredible thing about this scene is that Bert and Spielberg build the tension not by working toward a great crescendo of noise, but by gradually subtracting elements. Once the daughter is up here, the danger can be signaled by a single sound effect. The important elements have been set up so well by this point that you could follow the rest of the scene without seeing it at all. Oh, je réponds. Non, non, c'est moi qui réponds. Allô? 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 The climax of this scene, brilliantly, is silence. But it's a silence that works so well because it anticipates the noise of an explosion to come. At this point, the ambience has become really impressionistic, and when it comes back in, it has echo and reverb, it's hurried footsteps and an anxious siren. The whole sound universe corresponds in a personal way to the assassins, to their feelings and their nerves. So it makes sense that when the final question is asked, it's the sound design that answers. Are we on or off? I'm not sure what they're doing in film school these days, but if you have any interest in making movies at all, you should attempt to make a scene like this. No dialogue, no music, just camera work and sound design. Once you've finished it, watch the scene back, but close your eyes and ask yourself, what do your ears see? Hey everybody, thank you so much for watching, andสิ่งที่ผมอยากจะให้พวกคุณได้เข้าใจนะครับคือพลังของเสียงเนี่ยมันมีมากกว่าที่เห็นเยอะมากนี่คือทำไมหนังของเรามัลติมีเดียของเราหรือคลิปของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเสียงภาพนี่มันก็ส่วนหนึ่งแต่เสียงเนี่ยมันเพิ่มเขาเรียกพลังอย่างมหาศาลเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะครับโอเคอันแรกอันที่สองเนี่ยคลิปค่อนข้างที่จะมีความต่างกันอันแรกเนี่ยโชว์การออกแบบการใช้เทคนิคการประกอบการผสม อิเลเมนต์ของซาวด์นะครับส่วนอีกคลิปหนึ่งเนี่ยมองถึงวิธีการดูหนังผ่านเสียงว่าตัวมันเองแล้วเนี่ยมันมีพลังมากน้อยขนาดไหนนะครับโอเคทุกคนเห็นสไลด์ของอาจารย์ถูกต้องไหมครับขอเสียงหน่อยเร็วถ้าเห็นขอให้กด1มาให้หน่อยนะครับไปพูดกับอาจารย์เลยก็ได้ครับผมเห็นค่ะโอเคขอบคุณมากครับงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะโอเคความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเสียงนะครับเสียงนี่เป็นองค์ประกอบในธรรมชาติที่สามารถจับต้องได้ยากมากที่สุดเพราะเสียงเนี่ยมันไม่มีสิ่งที่เราเห็นนะครับมันไม่สามารถที่สิ่งที่เห็นแต่มันจะมีลักษณะของการได้ยินเข้ามาเกิดขึ้นเสียงเนี่ยมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของโมเลกุลที่อยู่ในอากาศ
ซึ่งเกิดจากการบีบอัดนะครับโดยโมเลกุลเหล่านี้เนี่ยจะไปในทิศทางต่างๆในระยะเวลาที่แตกต่างกันดังนั้นตัวการเกิดเสียงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากการอธิบายจากตัวซ่อมเสียงนะครับหรือ tuning fork ที่แบบว่าเป็นเหมือนสองตะเกียบแล้วก็เป็นเคาะปึ้งทำให้เกิดเสียงขึ้นมามันจะมีรูปอธิบายอยู่ฝั่งขวามือที่เป็นรูป A รูป B รูป C นะครับตัวก็คือตัวเมื่อเราเกิดเสียงเนี่ยตัวฟล็อกธรรมดาเนี่ยไม่เกิดอะไรแต่เมื่อมีการคอมเพรสคือการไปเคาะเสียงพอเกิดการบีบอัดปึ้งมันก็จะเกิดขึ้นเสียงที่กระจายออกไปนะครับผมกล่าวว่าเป็นโมเลกุลที่บีบอัดนั่นคือคลื่นเสียงนั่นเองนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะมารู้ความเบื้องต้นของเสียงนิดนึงนะครับสามารถจำแนกเสียงภายใต้ลักษณะพื้นผิวของเสียงเนี่ยที่เดินทางไปกระทบได้อยู่3อย่างเวลาเราพูดอะไรเนี่ยมันจะมีการรีเฟล็กกลับมานะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นเสียงแบบรีเฟล็กก็คือคลื่นเสียงที่สะท้อนจากพื้นผิวเรียบนะครับกลับมาโดยพื้นผิวเรียบเนี่ยจะมีอาทิเช่นจะมีสะท้อนกลับมาเพียงอย่างเดียวหากเสียงที่มันเป็นพฤติกรรมในการเดินไปข้างหน้าเสมอจนกว่าพลังงานจะหมดหรือสะท้อนกับวัตถุใดๆนะครับเสียงแบบ absorption ก็คือเสียงที่มันเข้าไปแล้วมันถูกโดนวัสดุเนี่ยดูดซับเสียงเข้าไปนะครับโดยมันจะเกิดการทำให้พลังงานของเสียงเนี่ยลดลงมากกว่าปกตินะครับอีกอันนึงก็คือเสียงแบบ diffusion ก็คือเสียงที่สะท้อนจากพื้นผิวที่ไม่เรียบหรือขรุขระนะครับเราลองดูซาวพวกนี้นะครับมันสามารถที่จะไปอยู่ในพวกหนังในมัลติมีเดียของเราได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเสียงผ่านค่าพลังงานของเสียงเนี่ยสามารถจำแนกได้อีก2แบบก็คือเป็นเสียงสะท้อนกับเสียงกล้องเสียงสะท้อนเนี่ยกลับมายังผู้ฟังหรือต้นกำเนิดเสียงเนี่ยในระยะเวลาที่สั้นนะครับเสียงกล้องที่เกิดจากการร้องเพลงในห้องน้ำขนาดเล็กนั่นเองนะครับแต่เสียงเอ็กโคเนี่ยคือเสียงสะท้อนกลับมายังผู้ฟังต้นกำเนิดเสียงมีระยะเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งแต่เนื่องจากพลังงานของเสียงเหลืออยู่ทำให้ผู้ฟังยังได้ยินเสียงอยู่เสียงสะท้อนจากตะโกนของเขาหรือหลังจากผ่านไประยะเวลาหนึ่งแล้วจากมุมตึกไปสู่อีกมุมตึกหนึ่งอะไรเงี้ยครับเป็นต้นผ่านระยะเวลาหนึ่งเวลาเรามองดูออดิโอกับมัลติมีเดียนะครับวัตถุประสงค์ในการนำเสียงเข้ามาประยุกต์ในงานมัลติมีเดียคือเพื่อให้เข้าใจถึงเนื้อหาที่ต้องการนำเสนอเราอยากเสนอมัลติมีเดียแบบอินเตอร์แอคทีฟในแต่ละจุดมันก็ต้องมีจุดตัวส่งผ่านกันนะครับเพิ่มโอกาส การสื่อสารข้อมูลผ่านช่องทางที่หลากหลายขึ้นสร้างความสุนทรีย์ในการรับชมมัลติมีเดียนะครับแล้วก็จะแบ่งประเภทของเสียงออกเป็นสองส่วนนี้นะครับมันเป็นมินิก็คือ Music Instrument Digital Interface ก็คือการสังเคราะห์เสียงที่แทนเครื่องดนตรีต่างๆขึ้นมาเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือคอมพิวเตอร์นะครับอีกอันนึงก็คือจะเป็นดิจิตอลออดิโอก็คือเสียงที่ส่งมาจากแหล่งกำเนิดจริงๆแล้วนำมาแปลงอยู่ในรูปแบบดิจิตอลคุณภาพของเสียงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัว Sampling Rate ที่หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับก็อย่างเช่นเสียงผู้ชมเสียงตบมือเสียงจริงๆเนี่ยเราก็อัดแล้วเอาไปใช้เป็นดิจิตอลออดิโอนะครับคลื่นเสียงแบบออดิโอก็คือจะมีฟอร์มตั้งแต่ไม่ว่า .wave.au นะครับการบันทึกตามรูปคลื่นเสียงเนี่ยโดยจะแบ่งสัญญาณให้เป็นแบบดิจิตอลและใช้เทคโนโลยีบีบอัดเนี่ยให้มันลดลงแต่ระวังนะครับซึ่งจะทำให้คุณภาพนั้นต่ำลงไปด้วยตัวมิดีนะครับก็คือเป็นรูปแบบเสียงที่มันแทนเครื่องดนตรีชิ้นต่างๆสามารถเก็บข้อมูลในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับสร้างเสียงตัวตามตัวโน้ตเสมือนการเล่นของเครื่องดนตรีนะจริงๆนอกจากนี้เสียงที่ทำงานผ่านมอเตอร์จะมีลักษณะ3รูปแบบนะครับผมคือ1คือเสียงที่เกิดจากตัววิเคราะห์เสียงคือในซาวด์มิดีนะครับเมื่อตัวโน้ตทำงานตามคำสั่งจะถูกส่งไปยังเจเนอเรชันชิปเพื่อทำการแยกว่าเสียงดนตรีชนิดใดขนาดใดนะครับจะมีขนาดเล็กเนื่องจากเก็บอยู่ในรูปแบบคำสั่งง่ายๆนะครับอันที่2ก็คือ
จะเป็นเสียงจากที่มีการแปลงสัญญาณอนาล็อกเป็นสัญญาณดิจิตอล data นะครับดิจิตอล sound data โดยจะมีการบันทึกตัวอย่างขึ้นเสียงเนี่ย sample ไว้ให้อยู่ในที่หนึ่งในช่วงเวลาเสียงนั้นๆการบันทึกตัวอย่างขึ้นเรียนการเป็นจำนวนมากเพื่อให้มีคุณภาพดีนะครับก็จะทำมาขนาดโตตามไปด้วยก็คือใหญ่ขึ้นตามขนาดนั่นเองนะฮะอันที่3ก็คือขนาดของคลื่นเสียงตัวอย่างนะครับ แทนค่าด้วยบิตเป็น8บิต16บิตใช้อธิบายจำนวนของข้อมูลในการจัดเก็บในบนคอมพิวเตอร์คุณภาพเสียงที่ดีสุดคือได้แก่พวก Audio CD เท่ากับ GT กิโลเฮิรตซ์นะครับหรือประมาณระบบด้วยระบบ16บิตนะครับประเภทของเสียงที่นำมาใช้ในมัลติมีเดียเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายแต่หลักๆนะครับก็คือจะเป็นเสียงพูดเสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์เสียงพูดเนี่ยก็คือเป็นเสียงสื่อกลางการถ่ายทอดข้อมูลที่มีประสิทธิภาพสื่อความหมายแทนตัวอักษรจำนวนมากได้แก่แบ่งเป็นเสียงพูดแบบดิจิตอลกับเสียงพูดแบบดิบกับสังเคราะห์นะครับเสียงเพลงเป็นเสียงที่ใช้ในการสื่ออารมณ์ที่เกี่ยวกับข้อมูลที่ต้องการนำเสนอและเพิ่มความสนใจได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยใช้สำหรับเพิ่มความแปลกใหม่ลูกเล่นในการเอามานำเสนอตัวข้อมูลของเราแบ่งเสียงเอฟเฟกต์เป็นเสียงธรรมชาติกับเสียงเอฟเฟกต์สังเคราะห์นะครับการนำไปใช้งานจะต้องคำนึงตามความเหมาะสมนี้นั่นคือตัดสินใจว่าจะใช้เสียงชนิดใดกับงานที่ออกแบบไว้นะครับอันที่2คือตัดสินใจว่าจะใช้เสียงมินิหรือเสียงแบบดิจิตอลที่ไหนและเมื่อไหร่นะครับอันที่3คือพิจารณาว่าจะสร้างข้อมูลเสียงนั้นมาเองหรือซื้อในรูปแบบใดให้เหมาะสมเช่นพวกเว็บไซต์ที่มีการซื้อขายเสียงนั้นมากมายนะครับหรือจะเป็นพวกเอฟเฟกต์ฟรีก็มีนะครับผมนำไฟล์เสียงมาทำการปรับแต่งให้เหมาะกับตัวมัลติมีเดียของเราเองอันที่5ก็อันสุดท้ายก็คือทดสอบการทำงานของเสียงว่ามีความสัมพันธ์หรือไปในทิศทางเดียวกันกับมัลติมีเดียเราหรือไม่นะครับอันนี้ก็คือจะให้เห็นถึงสโคปภาพรวมของเสียงอาจารย์ไม่ได้ลงลึกเท่ากับในหนังสือที่อาจารย์ให้ไปนะครับเพราะในหนังสือเนี่ยมันจะไปลงเกี่ยวกับพวกการออกแบบsound design ในทางด้านพวก engineering จะคิดว่ามันเยอะไปนะครับแต่เราเนี่ยอยากจะให้พวกคุณเห็นภาพรวมว่าเสียงเนี่ยมันมีความ powerful แบบไหนอย่างไรมากอย่างไรนะครับเสียงเนี่ยมันแทนตาได้เลยมีภาพอย่างเดียวแต่ไม่มีเสียงความนุ่มลึกมันก็ไม่เกิดเสียงแข็งอย่างเดียวก็ไม่เกิดนะครับเหมือนกับที่เราเห็นตัวคลิปแรกจะเห็นเป็นเลเยอร์ของเสียงครับเสียงอย่างเดียวก็ยังไม่ได้ครบทุกองค์ประกอบต้องการเพิ่มความลึกความดีฟความแปลกใหม่ความเป็นเอฟเฟกต์สร้างอารมณ์ต่างๆลักษณะหลากหลายเนี่ยก็จะมีถึง 3-4 เลเยอร์เพื่อที่จะผสมกันแล้วมันเกิดเอฟเฟกต์เสียงที่มันทำให้เราเนี่ยได้อรรถรสมากขึ้นและดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับโอเคตรงนี้มีใครมีคำถามไหมครับมีใครมีคำถามไหมครับผมยังไม่มีถ้ายังไม่มีนะครับงั้นเราไปเบรกสักประมาณ5 นาทีนะครับ10 นาทีก็ได้เพื่อให้ทุกคุณแต่ละกลุ่มเตรียมตัวเอางานโปรเจกต์ของแต่ละคนมาเล่าให้อาจารย์ฟังนะครับของแต่ละกลุ่มมาเล่าให้อาจารย์ฟังไม่จะเป็นต้องแชร์สกรีนหน้าจอนะครับแต่ขอให้เล่าว่าตอนนี้งานของตัวเองไปถึงไหนแล้วกำลังทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็อะไรคือสิ่งที่จะทำต่อไปนะครับผมโอเคถ้างั้นทุกคนเข้าใจแล้วอาจารย์ให้เวลา10 นาทีนะครับหรือจะเอามากกว่านั้นหรือเอาน้อยกว่านั้น 10 นาทีได้ค่ะ10 นาทีนะครับงั้น10 นาทีจ้าโอเคนะครับงั้น
10 นาทีแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมแป๊บนึงนะโอเคงั้นเดี๋ยว10 นาทีเจอกันครับ